بتقوى الإله نجا من نجا، وفاز وصار إلى ما رجا، ومن يتق الله يجعل له كما قال من أمره مخرجا. Alhamdulillah, jazakumullah khair, barakallahu fikum. Ndizoonadi kuti pano pali workshop kuno kwa Katuli. Workshop imeneyi ndi yomwe tikukumbusana ndi kuphunzitsana makamaka buku limene lili la mahadith a Mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lomwe anasonkhanitsa imamu wathu wochuka kwambiri An-Nawawi, amati Arbauna An-Nawawiya. Ndiye buku limene lili aliyense ali nalo, komanso ambiri analoweza, alhamdulillah. Komano maphunzitsidwe tikapanga kuti tisiyanise ndi ma workshop ena aliwonsewo, iyi ndi unique, iyi ndi yosiyana ndi ma workshop ena aliwonsewo. One, ndaonera kwa anthu ophunzira chidwi chomwe anali nacho. Chidwi chimene chachipeza bwanji? Chidwi chimene achipeza chifukwa ifeyo kwenikweni sikuti tinali ndi kumasulira hadith ayi, chifukwa maulama onsewo, mashekhe mizikiti mwawo chitabu ali nacho, kumasulira amaziwa, koma tinatengera ku makawaidi, makawaidu achani acheni amahadithi amene, chifukwa makawaidi amene wandi amene amampangisa munthu kuti azitha kupereka judgment, tiyerekeze kuti hadha haram, ichi jaiz, ichi haram, ichi makruh, chanchani zimene zijazo amatha yekhayekha amene watani waphunzira makawaidi. Ndi makawaidi amene wawa ndi amene ndikuona kuti ndi amene apangisa kuti workshop imene ikhale yosiyana ndi ma workshop ena aliwonse, komanso chifukwa kuti eno ake ophunzira mashekhe akusangalala kwambiri ndipo akuona kuti itapirira zoonadi, chifukwa munga mukuziwa ntchito yathuyi, tiyerekeze ngati imene hadithi mwayitchulayo innamal a'malu binniyat, ndi key ya ibada ina iliyonse, ikulowa pa swala, pa zaka, pa somu, chifukwa zonse zija kuti Allah akalandire maucheni maibadati athuwa, mukuziwa kuti pali condition, lamulo lake ndio yani al-ikhlasi ndi al-mutabaa. Ikhlasi ndi kupanga zinthu zija mumusangalatsa Allah, mumpangira Allah subhanahu wa ta'ala, osapanga pa zifukwa zina zake. Ndi kuti munthu afike saizi kuti izi ndi kumpangira Allah, Allah amaona yani intention yakoyo za mumtimazo. Tsopano kuti uziwe kuti ntchito iyi silandiridwa, amwene mumuuze munthu wapemphera, ndiye muuze kuti amwene swala noyo silandiridwa, mumenyanatu, amwe ndinu Mulungu yayi, timuuza kuti yayi, komano zichitochito zanu zikuonesa kuti simukumpangira Mulungu, tikuzeni mwapanga chifukwa yani basi nangobwera kuno ngati nazi zogawagawa ndikalandire, kenako mwapeza kuti mwaswali chabwino chabwino, basi zikufanana. Komabe kuti Allah amaona za mumtima mwa munthu, cholinga cha munthu, ndi cholinga chimenechi chimatha kukhala haramu, cholingacho chimatha kukhala halali, chimatha kukhala ndi sunna, mwaona iti ndikuti ndiwo chikuyo pamano kwambiri. Malangizo anga ndiona kuti maphunziro amene watu anachitikapo kusalima pafupi dziko la Malawi lino, mashekha ambiri anapitako ndipo maphunziro amene wawa adaphunzira. Inenso ndine mmodzi mwa mashekha amene anapitako kumalo kumeneko. Ndeno choyambirira chiona kuti kuli mashekha ambirimbiri, ngati mungaziwe shekha amene kuti anapitako kusalimako, alondoleni, pitani mukaphunzire nawo. Mashallah. Ngati zingavute, ineyo ngati personal ndi group lomwe anthu akupanga join mmenemo, anthu osiyanasiyana Malawi muno, South Africa, ku Mozambiki, alipo anthu osiyanasiyana omwe akuphunzira pachani pa group pamenepopo. Ndimatumiza chifukwa kalasi imene imachitika ku Chiponde, ndiye ku Chiponde kuti timayijambula, ndiye timayitumiza wati pa group imeneko. كن قرآنا يسعى يمشي بين الناس، فسلوكك علمك نفعك ركن وأساس، كل العالم مل وكل من الكلمات، يسألون عن المثال عن مصداق.